Вячеслав Зыков анаеныз ӵош дышетсконние вамыштэ. Туэ со нырысьсэ парта сьӧры пуксе. Чильк-вальк пиштӥсь пыдкукен но ӵыж-выль школа формаен пияш учкымон адске. Таӵе форма туэ Сьӧлта ёросысь нырысетӥ классэ мынӥсь котькуд пиналлэн луоз. Первое собрание родительское организовать тӥм и чисто веразы милемлы, кӧня, кыӵе материаллэсь вуриське шуса, яраз и кутыны малпам. Выль форма пурысялэз. Та буёлэз быръизы анай-атайёсын кенешем бӧрсьы. Пинал одӥг дӥсен школае ветлыса медам акыльты шуыса, формаез куинь пӧртэм лэсьтӥзы. Таиз юбка но лиф нимаське. Та лифсэ можно кыльыны и ветлыны блузка и юбкаен гинэ. Отын тоже сарафан. Пиослэн жилет. Выль форма потэмен анайёслэн но атайёслэн сюлмаськонзы трослы ичияз. Уго котькуд 1-тӥ куарусён азьын тросэз чапкиськон калэ вуэ вал, кыӵе дӥсь пиналзылы басьтоно. Выль форма потэмен али ӧвӧл малпаськоно ини, мар басьтыны, кыӵе дӥськутэн пинал мыноз ини. Вань форма, конкретной форма, маин пинал ветлоз ньыль ар. Дышетскон удысын но, оско школаысь ӧнерчиос, форма юрттоз гинэ пиналъёслы. Вожвылъяськон сямъёслы классын инты уз ни лу. Пиналлэн ӧвӧл ни малпанэз учкыны соседез-а шоры, эшез-а шоры, солэн чебергес, мукетызлэн шӧтэмгес шуса. Ведь милям пичи пиналъёс, соос малпасько на, мон таиныз уг шуды, малы ке шуоно таизлэн кыӵе ке но кофтаез ӧвӧл чебер шуса. Вот соя милям со пичи пиналъёс понна, вот соя со форма туж умой. Дунызъя форма 1100 манетысен 1900 манетозь усиз. Туннэлы 96 комплект форма дышетсконниын вань ни. Со чакламын нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслы. Но азьпалан вань малпан кыкетӥ, куиньметӥ но ньылетӥ классъёсы ветлӥсь пиналъёс понна но школа форма вурыны. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.